Samtan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras nato mga tugang alas 12 in punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang ngunyan aldaw nin Sabado, Oktubre 25, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta. Sa lado lokal, PNP Bicol nag-abiso manungod sa mga dapat gibuhon sa obserbasyon kan Undas 2025. Sarong miyembro kan CTG na nahampang sa nagkapirang kaso nin panggagadan, arestado kan mga otoridad sa Bulacan. Lokal na gobyerno kan Daraga kinundosir ang ikasyam na barangayan, Wheels of Government in Motion sa Gabawan, Daraga, Albay. Bicol University graduates nasungkit ang apat na top-notcher na pwesto sa October 2025 Mining Engineers Computer-Based Licensure Examination. Sa lado nasyonal, presyo nin Bura kasin Kandila, wara pang nanotaran na pag-itaas. Daing price increase sa basic goods bago matapos ang taon, sigon kay DTI Secretary Roque. Ombudsman pig-aadalan ang pagbasura sa isinangat na kaso laban kay Senador Joel Villanueva. Freeze order kontra sa mga kongresista na persons of interest sa hagadon kan Ombudsman. Sa ibang nasyon, dakol na nasyon interesado na maging parte sa International Security Force sa Gaza. Sa laro kan Karawato Sports, Carlos Yulo masabak sa finals kan vault competition ngunyan na aldaw. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nagpagirumdom ang PNP Bicol nin mga abiso manungod sa mga dapat tandaan asin gibuhon kada mahali nin harong sa papaharaning Undas 2025. Sigon sa PNP Bicol na pinamamayuhan ni Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., siguraduhon na nakalak ang mga pintuan asin bintana kan harong bago maghali asin dai magwalat nin mga importanteng gamit sa mga lantad na lugar. Sa sementeryo, bantayan nin marhay ang mga personal na gamit, arog kan cellphone, pitaka asin alahas, ibitaran man na magdara nin darakulang kantidad nin kwarta asin dai pagpabayaan na magkasiriblag ang mga pag-iriba, lalo na ang mga kaakian asin mga may edad na. Lalo pa kan ahensya, dagdag pa kan ahensya na kung in kaso maka-eksperyensya nin panganib sa day magduwa-duwa na magrani sa pinakaharaning police station sa lugar, tangani tulos na marespondehan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Matapos ang pirang taon na pagtatago sa mga autoridad, arestado kan pulisya ang sarong miyembro kan Communist Terrorist Group o CTG na pinagahampang ang nagkapirang kaso nin panggagadan sa probinsya nin Albay sa Bulacan kan nakaaging aldaw. Sa ginibong operasyon kan Albay PNP Region 3 Special Operations Unit asin iba pang mga autoridad, namidwid ang suspect na si alias Zaldi, miyembro kan Bicol Regional Party Committee kung sa inakwa ini matapos na matrak sa sarong safe house sa barangay Bonga Mayor Bustos. Sa investigasyon, pinagkakahampang ang 5 warrant ni Zaldi, partikular na duwang kaso nin murder sa RTC Legazpi, attempted murder sa RTC Tabaco, as in illegal possession of firearms under Republic Act 10591. Basado sa impormasyon, pinamayuhan ni Zaldi ang sarong CTG squad sa pag-ambush kay Libon Barangay Captain Eduardo Torres taon 2022, as in pambabadilgadan sa sarong Paraoma kan 2021, dahilan kan pagsayuma sa pagbayad min pig sa sabing revolusyon
revolutionary taxes. Sa munyan man tinidong nakadetain si Zaldi sa Camp Olivas kung saan pinaghahalap na sana ang pagbalyo kaini sa probinsya nin Albay. Ginibukan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang ikasyam na barangayan Wheels of Government in Motion sa Gabawan, Covered Court, Barangay Gabawan, Daraga Albay. Sigun kay Daraga Mayor Victor Perete, pinag-opresir sa aktibidad an man iba-ibang serbisyo kan gobyerno, arog kan pagproseso kan birth certificate, kan Municipal Civil Registry Office, pagproseso kan libreng insurance para sa mga paraoma hali sa Municipal Agricultural Services Office, general check-up, konsultasyon, bulong, dental extraction as in health education, hali sa Municipal Health Office as in iba pa. Dagdag pa kan alkalde ang aktibidad malibot sa gabos na barangay kan munisipalidad kada Biyernes kan simana kung saan ipig-abiso sa publiko na antabayanan ang masunod na anunsyo o schedule kan barangayan. Nasungkit kan apat na graduates kan Bicol University o an apat na top-notcher rank sa kakatapos pa ng October 2025 Mining Engineers Computer-Based Licensure Examination. Sigun sa ipinaluwas na resulta kan Professional Regulation Commission na kuanin na Harvey Moraleda Rosin ang ikaduwang pwesto sa score na 88.5%, John Henry Ubar Rumbawa sa ikatulong pwesto sa score na 8.25%. Nasali Jewel Medalya Marcial sa ikaapat na pwesto sa score na 87.80%. Asin si Atilia Jean Bermundo Imperial sa ikawalong pwesto sa score na 87.55%. Apera kanina kuaman kang Bicol University ang 72.50% na passing rate para sa mga first-time takers, 66.67% para sa mga repeaters, asin kabilugan na 72.9% passing rate kan universidad. Pinanginotan kan Labo Progressive Multipurpose Cooperative o LPMC sa pakikipagkoordinar sa Department of Agriculture o DA Bicol ang taunang Pineapple Stakeholders Forum sa Camarines Norte kan nakaaging aldaw sa Camarines Norte. Sigun kay LPMC General Manager Erwin Nano, pinartisiparan ini kan mga magpipinya hali sa man iba-ibang munisipyo kan probinsya pati na mga representantes kan man iba-ibang sektor may kinaaraman sa industriya kan pinya. Sa aktibidad ipinaghiras ni Camarines Norte Lowland Rainfed Research Station Science Research Specialist 2 Engineer Yula Rada na mga proyekto asin pag-aadal kan DA Research Division manungod sa mga makabagong teknolohiya asin mga paagi sa pagtanom tangani mas mapamaray ang produksyon kan pinya. Sigun pa kay Nano, ang forum nagsirbing plataporma para sa pagkasararo sa pagultanan kan mga paraoma, kooperatiba asin iba pang stakeholders manungod sa mga isyong pinakahampang kan mga pineapple farmers. Nagtiripon-tipon ang mga partisipantes hali Camarines Sur, Albay, Catanduanes, asin Sorsogon sa ginibong Black Friday protest na pinamayuhan kan Albay Movement Against Corruption, Bunyog asin Bayan Bicol kasuhapon. Ang aktibidad katakod kan pangapudan para sa paglaban sa korupsyon sa lokal asin gobyerno nasyonal. Sigun sa mga nag-organisa, nagmarcha ang mga partisipantes sa protesta katakod kan pangapudan in accountability, transparency asin good governance sa gobyerno. Sulugan itong nabado asin daraan mga placards, pinagkurahaw kan mga partisipantes ang mas makasog na aksyon kan gobyerno laban sa mga korap na opisyal asin ang salang paggamit nin kwarta kan tawo. Apera kay ni pinag-engganyaran maninda ang publiko na mantinidong maging maikmat asin magtindog laban sa anuman na porma nin pang-aabuso nin posisyon sa rehiyon. Dagdag pa kan mga organizers ang rally, parte kan maiwasan na kampanya sa nasyon, tangan imay parumdom sa mga autoridad na corruption robs people of essential services and the dignity of honest governance. Pigingganyaran kan St. Rose of Lima Parish Bakakay Albay ang publiko na magsuulog nin kolor puti na bado bilog na Domingo kan Nobyembre ng hunya na taon. Apera kay ni ipiginganyarman kan parokya na magkaagnin mga puting ribon sa mga kaharungan, opisina, tindahan o behikulo. Ang lakdang bilang pagirumdom o tanda nin pangapudan para sa transparency, accountability asin good governance, pati na bilang pamibi para sa paglinig, pagbago asin proteksyon sa mga kalamidad kan banwaan.
pinagkondusir kan lokal na gobyerno kan Daraga ang Project Ocular and Monitoring o Inspection sa mga nagkapirang edipisyo asin pasilidad sa Daraga Albay kan nakaaging aldaw. Ang aktibidad pinamayuhan kan Municipal Project Monitoring Committee, Municipal Planning and Development Office asin iba pang mga opisyales kan munisipyo asin barangay. Ininspeksyon kan grupo ang mga establishmento kan Super RHU Baskaran, Super RHU Banyag, Duterte Road, Busay Bridge, Malabog Flyover asin Bicol Regional Hospital and Medical Center. Sigun sa impormasyon na uwat kan inspeksyon na reparohon ang mga proyekto na nakatindog sa banwaan, partikular na ang estado asin progreso kan mga proyekto. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex 40 syrup and bottles.
Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Day pang nahihiling na pag-itaas ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga presyo nin burak asin kandila sarong simana bago ang obserbasyon kan undas. Sigon kay Trade Secretary Cristina Roque na supisyente ang supply nin mga burak asin kandila pati naman mga bottled water. Igwa na sindang pigtalaan na suggested retail price o SRP sa mga bottled waters asin kandila na mahihiling sa saindang website. Nasisiguro man kan DTI na daing anuman na pag-itaas kan presyo sa mga pangenot na barakalon sagkod sa pagkatapos kan taon. Siniguro ng Department of Trade and Industry o DTI Secretary Maria Cristina Roque na daing mangyayaring pag-itaas sa presyo ng mga pangenot na barakalon bago matapos ang taon. Sakop kay niya ang presyo kan basic commodities as in prime commodities sa bilog na nasyon. Paliwanag kan Secretary na napakihurunan ang gabos sa mga producer as in manufacturer na mantinurong unaan presenting presyo kan sa indang mga paninda o produkto. Nangako man ang mga ini na daing mangyayaring pag-itaas bago matapos ang presenting taon. Tinawanin doon kan sekretary na magayon na senyales ini dahil nagkakaigwanin maray na kooperasyon sa pag-ultanan kan mga negosyante asin mga consumer. Paliwanag pa kan sekretarya na nagtatarabangan ang lambang saro tanganing maitaw ang tamang presyo ng mga consumer na dahil nasa sakripisyo ang kalidad kan mga produkto. Pigadalan kan Ombudsman ang pagbasura sa criminal asin administrative complaint laban kay Senator Joel Villanueva kan 2019. Sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na kan nakaaging aldaw sa naninda na diskubre ang nasabing dokumento sa saindang mga records. Dagdag pa niya na nahiling man ninda ang nagkapirang kaso nin mga individual na nidismiss alagad waraan kay Villanueva. Garong may kakulangan sa transparency kay ito sa laog kan opisina kaya day tulos nagluwas ang impormasyon may kinaaraman sa kaso sigun pa kay Remulla. Dagdag pa kan opisyal na may mga lumang sistema sa Ombudsman kung saan separado ang mga units asin kulang sa koordinasyon na dahilan para day tulos ma-access ang mga dokumento. Siniguro ni Remulla na sa giraray piguugid kan Ombudsman ang kaso tanganing masiguro kung may dapat pang aksyon na gibuhon. Ipinaggalas ni Remulla kung nata day aram kan publiko asin kadaklan kan mga senador ang pagbasura sa kaso ni Villanueva. Aaramon kan Ombudsman kung may nabayular na patakaran sa kaso ni Villanueva. Enot nang inapod ni Senator Villanueva na harassment ang pangapudan ni Ombudsman Remulla na ipautob ang 2016 dismissal order laban sa iya kan nasabing opisina. Ipinahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Buying Remulla na hagaron kan sa iyong opisina ang freeze order kontra sa mga kongresistang na imbelto sa issue ng korupsyon sa flood control projects. Sigun mismo sa Ombudsman na hagaron ini sa Anti-Money Laundering Council tangaling ma-freeze ang asset assets asin bank accounts ka mga opisyal na imbelto sa anomalya. Maski igwa ng mga pending request sa nasabing konseho, siniguro ni Ombudsman Remulla na mahagad pa man giraray sindanin freeze order. Partikular sa mga pagkukonsiderar na persons of interest, sina ACT-CIS Party List Representative Edvic Yap, Benguet Lone District Representative Edric Yap, asin Bulacan Representative Salvador Plato. Ini dahil sa pagkakaimbelto kan sa indang mga pangaran sa ghost asin substandard na flood control projects kan gobyerno. Aligasyon sa inda ni Ombudsman Remulla na nakaresibyan mga inin ng remittance o kwarta hali sa mga kontratistang diskaya. Nakatalaan na magsaangat din 15 kaso sa masunod na mga semana ang Independent Commission for Infrastructure o ICI may kinaaraman kan maanomaliyang flood control scam.
Ini ang ipinahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa press briefing sa Malacañang sa hampangkan padagos na investigasyon sa nabulgar na iskandalo sa flood control projects. Sigun kay Castro, padagos ang pag-aksyon kan gobyerno para aramon ang mga ahensyang may anomalya apwera sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Nakapagsaangat na sigun sa iya nin sarong kaso ang ICI asin 15 pa ang nakalinya na isasaangat laban sa pag-imbestigar sa mga individual sa mga masunod na aldaw. Apwera sa ICI, nakapagsaangat na nin 21 na fraud na reklamo ang DPWH asin may nadiskubreng 421 na ghost flood control projects na kakasuhan man ang mga imbwelto digdi. Pigaadala na kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang kasong pwedeng isaangat sa mga retired general na nangangapudanin pag-aklas kontra sa gobyerno. Inang sinabi ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. Sa sarong entrevista, sinabi ni Bronner na bako sa na mga retiradong general kundi pati ang gabos na individual na nangangapudanin kudita sa Administrasyong Marcos Jr. Ang pangapudan o dagit ka mga dating general as nagkapira mga personalidad as in individual dahil sa kontrobersiya sa flood control projects kan DPWH mga contractors as in nagkapirang opisyal nin gobyerno. Nakapudan man si Bronner na punduhon ang mga siring na pangapudan dahil daiman ini nakakatabang sa ikakarahay ka nasyon. Mismong siya dagitman sa korupsyon alagad ang AFP solido sa profesional o sa profesional apisar kan mga ribok sa politika. Pignilang ni Bronner na bako sinda kontra sa protesta kan mga retiradong general alagad ay ko ta mag-enganyar sa ibang mag-aklas laban sa gobyerno. Bareta sa ibang nasyon, dakulan mga nasyon na nagtanggro na maging parte kan International Security Force sa Gaza. Sigun kay US Secretary of State Marco Rubio na gusto kan mga nasyon na makaibahan sa bibilugon na task force na International Stabilization Force o ISF. Dagdag pa kaini na kaipuhan maging komportable ang Israel sa mga nasyon na gustong makaibahan sa International Security Force. Aminado ang opisyal na wala nang magiging plan B in kaso magpalyar ang ceasefire deal. Magigiromdoman na nag-uyon ang Israel asin Hamas sa ceasefire deal na pigsusulong kan Estados Unidos. Sa lado kan Karawato Sports, daing anuman na pagbasol si Pinoy gymnast Carlos Yulo matapos na magkamit ng bronze medal sa men's floor exercise final sa 53rd FIG Artistic Gymnastics World Championships na ginibo sa Jakarta, Indonesia. Sinabi kan Paris Olympic double gold medalist na naging matindi ang mga player na sa iyang nakalaban kung kaya pigtataon niya ang pag-umaw sa iya o sa inda. Nagisiguro man ang 25 anyos na si Yulo na mabawi na sa naini sa vault finals. Nagigibuhon mo niya na Sabado. Pagkakonsidera siyang paboritong manggagana sa nasabing torneo. Sa nasabing kategorya, kung sa'yo nagrehistro na ininin cut of 14.750 points sa qualifiers kan vault finals nagigibuhon ngunyan na Sabado. Naimbento ni Kelvin Hall ang reverse microwave o rapid cooler sarong innovative na appliance na ginibo para maparikas na mapalipot ang mga inumon asin pagkaon imbis na painiton arog kan tradisyonal na microwave. Pinagagamit kay ni ang advanced cooling technologies arog kan vortex spinning, vacuum pressure o thermoelectric systems tangani mapababa ang temperatura kan mga inumon arog kan soda, wine, juice o kan drinks sa laog sa nanin saro sagkod 2 minuto. Istorya na iba. Si Ed Dwight, pinakaenot na Black American na astronaut candidate kan 1961, ang minidbid bilang oldest man to fly in zero gravity kan magbiyahe ini sa kalawakan sa edad na 90. Ang biyahe parte kan misyon kan Blue Origin na NS-25 kung sa hinatod si Dwight sa altitude na 65.7 miles sa laog din po mas o menos 10 minutos. Original na napili ni dating US President John F. Kennedy kan 1961 na magbiyahe pa sini sa kalawakan si Dwight alagad na waraan pagkakataon matapos ang assassination sa presidente. Flashback. Hunya na aldaw, Oktubre 25 taon 1944, nangyari ang Battle of Samar sa kasagsagan kan World War II bilang parte kan Battle of Leyte Gulf. Saro sa pinakadakulang labanan sa kadagatan. Ang laban saro sa mga mayor na aksyon laban sa mga Amerikano kung sa inday ini na
na pagprepararan kan mga kalaban. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay base Miss Nicole Gloriani, social media writers Miss Jenny Macho Balyaran asin Miss Shara May Leron, siringman ni Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay bahanta po si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo kami puan sa indong mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa is Karamusa with Miss Angel Mostasa. Always number one, always DCGB, always at your service. Salamat po. God bless everyone. Happy weekend. Sa indong nadango, ang pinaka-ring Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman